Breaking news, my people, my people, make una come hear matter, make una come hear tori. Our number one breaking news, our number one blogger, Gistlover, don release another breaking news about Yul Edochie papa. My people, make una pray for Yul Edochie papa o. I just say make I run come tell una this one this morning. I just say make I run kiti kiti, run kata kata. If una see where una know na as mother, I need to do so many things this morning. But I just hear this news now now. Now I say make I run kiti kiti, run kata kata, make I come break am to una. Because I promise una say how e take dey, na so I go take dey release am, come give una, my people. Ah, this life, eh? May we pray, may we not born pikin, may when e go make us go early grave o. Make we pray, make we not born pikin, make our children no come turn to pikin wey be say person go come dey regret, say, "Ah, I wish I know how for terminate that belle o." God forbid bad thing. Yul Edochie don really cause so much tears for a family. Yul Edochie don really cause so much pains to his family. Yul Edochie don really bring his family name down. But at the same time, na the family I still dey blame o. Because at the initial time, at the beginning, they were supporting him, thinking that they are punishing Queen May, thinking that everything they are doing is for their favor, that they are hurting Queen May, but they never knew that they are preparing Queen May for her paradise. If not that Queen May lost her son. Ah, my people, una know na Queen May na great woman. Na Queen May na woman wey be say light dey upon her life. Queen May na woman wey be say God really rest in hand, put for her head, say, "Yes, dey go, my son, my daughter." Na im Queen May be. But una see this Yul Edochie, this big coconut head wey Judy Austin don use take drink garri finish for hot afternoon. Yul Edochie say he no go fit give him family rest. And because of all those things na, he don put him papa for one chance. Hi, the Odogun wey we know for Nigerian Nollywood. Like as I still dey ask. So many of them no be the action wey dem dey get for film. Me, I think say na the life wey person take dey live, the action or the things wey person dey do for real life, na im go give person the kind role wey you go play for movie, because dem go say you go fit play am well. We all dey think say Yul Edochie papa get action well well. We no know say na 0-0. Aye, Pete Edochie, Mr. Pete Edochie, as we love you reach, you no fit arrange your family, you no fit settle your house. Well, before I yarn una this news, before I break this ogbonge news, this touching news to una, make I first greet una for una good morning, good afternoon, good evening, depend on the time you are going to come across my video. May God Almighty bless you for your love. May God bless you for your support. Please, if you know you are coming across my channel for the very first time, do me the favor by hitting on the subscribe button and turn on the notification bell, so that whenever I upload a new video, you get notified. And also, don't forget to help me share, like, and comment. Please, also, don't forget to follow me on my Facebook page, Jane Gist. God bless you as you do so in Jesus' name. Amen. So, my people, wetin bring me come this place? Hi. Wahala no fit finish for Yul Edochie head o. Na so e still be for people wey support this bad act wey Yul Edochie and Judy Austin do to Queen May. Even where everybody for come surprise pass, where for come pain everybody pass, na be when Yul Edochie lost his son. Yul Edochie no show any care, he no show any concern, we no see am for him face say, ah, he really feel the loss of his 16 years old child. E just be like say fowl wey dem just kpai for Christmas Day. Na im kpai for where Yul Edochie dey, no be human being, no be pikin. And the thing come dey surprise to everybody. Even people wey dey follow Ngozi, all this our actress, wey dey follow them dey location as presently now. All those ones, the online in-laws don use insult take blast all those ones. No be small. My people, my people, as I dey talk to una now, our Odogwu dey hospital. God abeg, make he release am from hospital. Because e no easy. Age don dey go. To be frank and sincere, age don dey go. And when age don dey go, person parents no suppose to dey experience all these kind things. Na im make am be say na so so hospital dem dey rush dem dey go now, because any small thing now, their temperature don high. Any small thing now, their temperature don high. No be before any small thing now, the thing go just get high for body, and dem no go leave dem put for house. Dem need to rush dem go hospital. Gistlover just dey release the news this morning now say Yul Edochie papa overnight na dem take rush am go hospital. And as all of una know, all these people no be bush dem dey stay o. No be bush dem dey stay. Even if the person wey e dey around them or when e dey see them no wan come bring the thing come out their self, they go go contact all these bloggers. They go contact bloggers, especially all these gist lover, Cutie Juice. Una know say those two people. Tunde Ednut, that one, oh, the way wey that one take dey do a blog just dey different. These two bloggers, this Cutie Juice and Gist Lover, na dem dey always dey contact for all this kind thing, because dem know say na all these people na go give them listening ear. So Gist Lover just dey release am now say Yul Edochie papa, dem don rush am go hospital, that overnight he no sleep. Think next na, think next na. Pete Edochie no be small pikin again na. The man don advance na. The man don advance. God abeg, make we no born pikin wey go make us go early grave. Which day Yul Edochie mama still come back from hospital for here? That one na just come worse pass. Eh? Which day for here? Which day? Imagine now, at all, Yul Edochie still dey threatening Queen May. He still dey threaten her. He still dey threaten her. Dey tell her say he go deal with her. Eh? Because say he say na Queen May make everybody dislike him. Na Queen May make people dey talk down on him. Na Queen May make people dey see him as bad person, that he no be bad person. Clear conscience, fear no accusation. You prove yourself say you no be bad person now. You prove yourself say you no be bad person. Eh? Your family now don stop you. At present now, Yul Edochie no fit go where papa dey. Even as papa dey admission now, he no fit go see am. Even as Pete Edochie dey admit am, Yul Edochie no fit go see am. Because that one na meeting wey dem hold say, is either Yul Edochie leave Judy Austin and come back to his family, or he should go with Judy Austin forever. Eh? This one no reach where papa take dey think. This one no reach where dem take dey rush papa go hospital. Ma advance man for that matter, no be small pikin. No be small pikin. My people, how we wan do these things? How we wan do am? People wey be, person wey e be say dem even dey beg, dem even dey talk say, ah, no do this thing, don't do that, do that, do this. E dey do the worst. E dey do the worst. E no wan rest for the saga. E dey even dey use am take dey make money. Make una see the videos wey e dey post. Na him dey first dey post am. E go want make everybody first watch am for him page first, because na him don monetize. Na him dey make money for him page. Judy Austin never dey make money for him own. E go want make everybody first watch the video for him page first before Judy Austin go come post am. I no dey see say e dey take days before Judy Austin dey post am for her page. Because dem wan for use am make money. Your son die. Na to dey use the same woman wey everybody dey against say na because of the woman your son kpai. Na to come dey use the same woman take dey pepper Queen May. Dey use am take dey make money. Ah, my people. Live your best life. Live your best life. Even your pikin, even your papa, your mama, even your siblings that you think they love you so much, they don't love you anything. Now, when something happen to you, now you go know whether they love you or not. And when something happen to you, imagine now that Yul Edochie son now go dey imagine for where e dey now say, ah, ah, this one na papa wey e born him. Na him just dey live life like this. So after just 2 months wey e kpai, my people, abeg God go bless una. See una for my next video. Ciao.